Ia somai namgipa anga salgini Jehovako mitela, aro knatimsoenggipa sakantikoba anga Kristoni bimungo mitela. Dingtangmancha salni bako nama kattako na·simangna odhai podko u·iatanio, salgini Jehova na·simangna bang·bate patiani ong·china, aro ang baksaba ong·china. Na·simang jeoba dongsobo, jeoba nibo angni ia YouTube-niko na·simang chone odhai podko knae ra·bo, angni skiataniko na·simang odhai podko nienba Bible-tangniko na·simang poraie nipabo ka·sa ripengrang. Dingtangmancha anga da·alo nama kattako nina skang salgini Jehovana ka·ras gitko ring·atchengna. Maina a·gilsako an·ching nikna man·a Bible-niko gitrangona segipa ring·achiba salgini Jehovako ka·sokatanina. Doka gam·achiba salgini Jehovana mitelani ong·ana. Unigimin an·ching ka·ras gitko ring·atchengna. Uan anga Bible-ko kulichengmiting somaio, angni a·bachengmiting somaini gitko anga an·tangni bikotani gitko anga da·o ka·rasko ring·atna na·simangna. Namoba namjaoba na·simang chakchike knatimpabo. Maina anga angni sulrangba namja. Aro angni be·en bimangrang mikkangrangba silja namja. Unigimin jeba ong·bo, salgini Jehova anga na·simango mol·molna sikbea. Unigimin ia salni bako anga na·simangna ka·rasko kan·dike salgini Jehovako ring·enba mitelchengna. Aiao inmanpilgenna, salgia sakmogenna, salgirang teng·gopagenna, Gitelni re·baode. Rongtalgipa sa·grerang salgio dongrikjawana, jokatgipa Gitel Jisuko jariktokbaigenna. Rongtalgipa sa·grerang salgio dongrikjawana, jokatgipa Gitel Jisuko jariktokbaigenna. Aiao papirangnade duk ra·pani ong·genna, noroko dongna nanggenna, Gitelni bichalo. Rongtalgipa sa·grerang salgio dongrikjawana, jokatgipa Gitel Jisuko jariktokbaigenna. A·ani ke·tekbriona seok gimin jatrangko sa·grerang chimongbagenna, Gitelni mikkango. Rongtalgipa sa·grerang salgio dongrikjawana, jokatgipa Gitel Jisuko jariktokbaigenna. Dingtangmancha ia salni somoio chakchike knatimsoenggipa sakantikon anga Kristoni bimungo mitela. Degen da·alo an·ching dingtangmancha nama kattako nina, anga salgini Jehovao bi·e ra·chengna, kan·dike an·ching apsan gisan bi·na. Salgio donggipa Apa, rasongarigipa chingni Gitel, na·an janggini, an·chini pilakni gamni nokgipa ong·a ine chinga bebe ra·a. Apa, anga nang·o bi·na kragijagipa ong·oba, salantio walantio nang·ni nikani mitchigni nidikgni ong·genchim ong·oba angni gisik aro ka·tongko ra·kobo. Gitel Apa, na·a kema ka·na mode kema ka·china. Aro knatimsoenggipa sakantikoba na·an gisik ra·china. Nang·ni nama katta, odai potrangko knae an·tangni gisik aro ka·tongo maikai uina ma·sina man·gen, na·a uamang baksaba ong·china, na·an teng·sutapchina Apa Gitel nang·o bi·a. Salgini Gitel, salni somai namgipana, nama kattako jongada noabirang chanchigrimna man·aninaba, Gitel nang·ni bil rasongna anga mitela. Gitel anga bang·bea ku·monge bi·genchim ong·oba, na·an nikso uianina, nang·ni dakchakani aro patiani ong·china. Nama kattako nina skang, tanggipa Jisuni bimung anga papi nokol me·asa bi·e ra·chenga. Amen. Ka·sa ripengrang, angni skanggipa Seventh Adventist-o napminding somaio Sabat manigiparango napo, anga bang·en knaha, bang·en skiaha, pamongrang, aiao nangpile, Isolni nama kattarangko skiaha. Aro sachino on·anirangkoba skiaha, aro neng·takani salni giminba skiaha, aiao nangpile skiani gimin bang·a. Sabat manigiparangni pamongrangkoba mitela, indiba chonchi bonchi bisongan chemcheme skijok. Uni ja·mano neng·takani salni gimin sachi taria on·anirangko skijaani gimin, on·tisa bisongoba ia an·chingni Sabat manigipani pamongrangoba dait donga. Maina an·chingde skang Israelrangni, Jihudiarangni manigipa gita apsan, sninggiparangni Jisuni manigipa gita apsan an·chingde dakna nangana. Jekai Israelrang sachiaha, tariaha, jekai Jihudiarang maniaha, ua apsan. A·bachengo jekai Sinai a·brio Mosina on·atgimin niamrangkon ja·rike bisong siangtokaha. Uni gimin an·chingba da·o ia niam gitaloba ikode skiani tait ka·emna skina nanggen. Maina an·ching niketna man·gen, Baibelo seani gitade, sachia tarirangniko skijani gimin, Sabat manigipa pamongrangba dait donga. Maina pamongrang rake skigenchim ong·ode, ja·rikgiparangba ja·rikgenchim ine anga ia salni somaio jongada noabirangko aro mondoli dilgipa pamongrangkoba anga mol·molna sikbea. Indiba angni aganatani gimin na·simang gisiko sanabe. Mondoli dilgipa pamongrangba gisiko sanabe. Na·simang indake skibo, na·simang siani gita ja·rikbo inesa skina nanga ine anga na·simangna uiatenga. Ka·sara ripengrang aro mondoliko dilgipa pamongrango anga mol·molna sikbea Kristoni bimungo. Ian dake pamongrang tait ka·e skija ong·ode, rake skijagenchim ong·ode, ja·rikgiparangde ja·rikjawaha. Maina iako a·bachenge skijaha ine inaigen. Uni gimin mitam pamongrang dake skia, da·alo na·a samjak me·surangko rate donbo ine mingna agane skia, indakeba ong·ja, Isolni niamode siani baibesa manina nanggenna. Maina Deuteronomy odhai 12-ni pod 31-o an·chingna sea ka·sa ripengrang, niamkoba galatna man·ja, on·dapete maninaba man·ja inena. Siani gita Sinai a·brio tongtong Mosina on·gimin niam gita an·chinga manina nanggen ine sea. Ka·sa ripengrang, uni gimin da·alo anga nama kattako chanchigrimnaba anga salgini Jehovako mitela, knatimsoenggipa sakantikoba mondoli dilgipa pamongrangko anga mitela. Hai an·ching Isolni ge·etgimin niamrangko da·o poraina. Israelrangni, Jihudiarangni, sninggiparangni aro Jisuni mani dile sianggipako an·ching da·o poraina. Hai. Re·ongkata odhaini 16-ni pod 23-o aganenga. Hai poraina. Aro uamangna aganaha, Gitel ge·eta knalo rongtalgipa neng·takani sal ong·a, aro ukon pakwataha, una pakwataha ine sea. Na·simang geko song·na rikna nanga, da·alon daktokbo. Jerangan agitchaa uarangko dingtang donbo, aro salgipinona rakkibo. Mosini ge·eta gitan uamang agitchagiparangko salgipinona donaha, uarangko jong cha·jaha aro simjaha. 23 podo an·chingna agantaikuenga. Mosi aganaha, iako da·alo cha·bo, maina da·al Gitelna pakwatgimin neng·takani sal ong·a. Atipni a·palo na·simang mamung cha·anikoba man·jawa. Sal·oko na·simang cha·aniko kolamgen, indiba snigipa salo uko indake neng·takani salo pilakan indake dakjawa. Ka·sa ripengrang nibo, Mosena on·gimin niam 10 Commandment-o indaken an·chingna skiengachim. Uni gimin an·ching iko da·o sachianirangko tarijaode aro Sabatkon cha·ugipa gita ong·a ine sea mo Baibelo. Uni gimin ka·sa ripengrang aro mondoliko dilgipa pamongrang, anga na·simangkoba mitakja aro na·simangkoba matnangja, indiba indake kakket gita skie on·na nanggenna. Saoba niam gimikko manie niam mingsao ja·gitode niam gimiknan gro nanga ine Jakob odhai 2 pod 10-o segipa gita an·chingde apsan ong·genna, ka·sa ripengrang. Uni giminsa an·ching iarang Isolni on·gimin niamrangkode kakket ong·e rakken skina nanga, Sabat manigipa pamongrangde inesa anga ia salni bako na·simangna seani gita mol·molna sikbea. Ka·sa ripengrang, hai an·ching da·o gipinona re·angpaina.